No nii, Mihkel Räim, täna järjekordne võit, et kuidas on esimesed emotsioonid pärast sõitu? No, sõit oli närviline ja palju sõksid hulle arrastajatel joonel, et väga palju ohtlik olukordi, et tege tea, et püsti jäin. Aga jah, tuult polnud, sõit oli kiire ja suht algus sai aru, et siit tuleb nagu kundi finis. Seega siis enam väga tõsiselt ei üritanud ka mingid äraminekuid korraldada ja mõtetes olid ikkagi juba valmistunud pundifinissiks, jah? Mõtetes olin valmistunud jah, aga sest tuli silmad lahti hoida, et oli, on siuksed mehi pundis, kes finisseerid ei jõua, aga üritavad ära sõita. Aga tiimiga seda abistis mind väga hästi. Jah. Ja lõplahendus sujus ka siis sinu jaoks hästi, nagu tulemus ise enda eest räägib? Selles suhtes küll, jah. Et meil ei... Mõned mehed oli vähem kui Audi GP-l, et veidike raskem oli, aga ma suutsin nagu ise omal positsioone valida ja siis õigete meeste tagant välja tulla finissis. Väga hea. Õnne edu tulevikuks ja loodame palju võite siis see aasta näha sult. Ja.